Pärus prints põgeneb Tomni sommide eest, aga vaim juhatada tees. Parem isegi suuremad. Ma võin vaim olla. Ei, sinu peab printsess olma, siin kõige ilusamad riided. Ole ise, printsess. Ma mängin ja pagun võlujooke. Võlujooke, sa saad hästi kõrgel hüpata ja surma vaimu eest põgeneda. Kes tahab, see teeb nähtamatiks. Seal on vihmoos ka sees. Joo, ise seda suvi.